хьошаллахь юха а веана Юнусов Хьамзат ву, хӀара тахана дуьххьара вогӀуш вац, ас ма-аллара, кхозлагӀа, доьазлагӀа, хӀораза ша моссаза вогӀу. Вайна оьшуш йолу киншканаш йохьуш вогӀуш ву. Вай вовшахдечу гӀуллакхах чӀогӀа цхьа кхетта, нийса кхетта хета суна. ХӀара нохчийн меттан институт кхоьллина аьлла, и кхаъ хезча суна чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа хазахийтира суна. Иза, и бохург хӀун ду, нохчийн меттан сий довр дац, нохчийн меттан дола а дийр ду, нохчийн мотт кхуьур бу, нохчийн мотт бехар бу бохург ду-кх иза. Ткъа хӀокхахь нохчийн меттан, литературин музей йиллар ю аьлча, шолгӀа кхаъ хилар суна. ТӀаккха музей йилла вай 30 дӀадаханчу бӀешеран 20-чу, 30-чу шерашкахь, 40 шераш дуьйлалуш, юха вай махках а даьхна, цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, 70-гӀа шераш дуьйлалуш, вай кога метта а хӀиттина, киншка хӀума а араяьккхина, деа долуш дӀадуьйладеллачу хенахь. Цу хенахь, 70-гӀа шарахь, 80-гӀа шарахь, оцу шерашкахь арайиллина книгаш нохчийн яздархойн литература вайн тахана лар ма ца елли дукхах болчеран. Лар ца елларш. Шина тӀамо дуккха а хӀаллакйина, ягийна. Сан цхьа жимма мелла а ларъеллера уьш. И сайн ларъелларш гулйина, делахь, бакъдерг ала деза, тӀаьхьенашна, чохь болчарна эша а там бара, йоьшург а хир яра, езарг а хир яра, делахь а, хӀара юкъара хӀума а долу дела, музей, библиотека хӀокху институтехь вовшахтухуш хилчи, хӀун меттехь хилар гӀоле ю-кх аьлла. Сайна езашехь, сайна, сайн царах вала хала а доллушехь. ХӀара книгаш йохьуш веанера со. ХӀинца, масала, Бадуев СаӀид. И ца карош дара-кх тхо, ши том. Ши том йолуш, 71-чу шарахь араяьллера-кх хӀара. Ши том йолуш, вай юкъахь Бадуев СаӀида язйина мел хилларг ма яц, делахь уггар коьртаниг шайга вай юкъахь йолу, шина киншке юкъахь йолу. ХӀара шиъ ас бакъдерг ала деза, чӀогӀа ларйинера, шина тӀамах и дан эша. Иштта хӀара шиъ, тӀаккха, ну, шорта ю-кх хӀорш, Музаев Нурди. Музаев Нурди киншка араялаза мел дукха хан ю хӀинца. Масала, тахана. Иза, Акуев Шима, Мамакаев Мухьаммад, Зелимхан, Зелимхан бохуш роман. Тхуна уггаре хазахеташ, хӀара ала, хӀара и ца карош. ХӀара нохчийн поэзин антологи вай и тӀемаш дӀа а бирзина, кога метта хӀитта дуьйлалучу хенахь хала атта, оцу цхьана тобано ара а яьлла, иштта вовшахтоьхнера. ХӀара чӀогӀа дика а нисъеллера, ламат чӀогӀа. ХӀо юкъахь вай ву мел бохург санна, ша волу поэт юкъа а лаьцна лоцуш араяьккхина йоккха киншка яра, Москвахь араяьлла яра хӀара, хӀара соьгахь нисъеллера хӀара ас, кхузахь бегӀийла хир ю-кх аьлла, иза а Ӏаййина, иштта кхин дуккха а сайна цу хенахь араяьлла книгаш ю-кх аса. Делахь, Хьамзат, ахьа ма боххара, и хӀума ларделча, доккха хӀума дара-кх. Хьамзата, хьан цӀархочо, хӀокху институтан директор Умхаев Хьамзата боху, музей хир ю, хир езаш ю аьлла, тхо тхаьш-м хӀоккхул хӀума вовшахкхетар моьттуш ма дацара хьуна. Делахь хьо цхьаъ кхеташ верг ваьлча, хӀинца и ахь санна цхьаммо яхьаш, вукхо яхьаш, хӀинца цхьацца болчу яздархойн ерг бохург санна киншкаш схьагулъелла тхо. Доккха хӀума ду. ХӀинца Бадуев совет заманахь арайиллина ерриге киншкаш и, ахь и тӀаьххьара и ши том еана, ерг схьагулъелла тхо. Аламат доккха хӀума ду, Делахь ду. ХӀинца суна кхин хӀун ду, хӀокху ван а веана, цхьамма библиотекера еша киншка а яхьа а яхьна, ешча чӀогӀа дукха хазахетар ма ду иза. Иштта и дагахь. Хьуна Дела реза хуьлда. Дала шен дуьхьа дойла-кх ахь динарг. Дала сагӀа йойла-кх хьан. Уьш царах цхьаъ-цхьаъ цунах пайда оьцуш стаг ваьлча, хьуна а ду, вайна массарна а ду. Цхьа кхерч хила ма беза кхин вай, ахьа бохург уьш. И кхерч хилар, институт дӀахӀуттург хилар со тешна ву. Дала мукъалахь, хир бу. ХӀинца хаийта, Хьамзата вайна схьаелларг 100 сов киншка ю, Цхьаннал тоьлуш юй те, мехала юй те аьлла. ТӀаккха иштта ас хӀокхунга хьаста шега а элира, цхьа иттех Хьамзат ваьлча вай, хӀокхунах баккъал музей хир яра. Дела реза хила хьуна, Хьамзат. Тхо юха хьоьга ладоьгӀуш ду. Дала аьтту бойла, Дала беркате йойла.